Fretilin kestiona governu la iha koordenasaun ho kompañia importadór mina antes aprova despeza ba rezerva kombustivel. Iha semana kotuk, Konsellu Ministru aprova deliberasaun ne'ebé aprezenta husi Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco da Costa Monteiro, kona-ba autorizasaun ba despeza no abertura husi prosedimentu aprovizionamentu ida ba akizisaun kombustivel ho autorizasaun despeza mais ou menus dolar amerikanu millaun 168, ba akizisaun litru gazóleu millaun 80, nune'e mós ba implementasaun prosedimentu aprovizionamentu liuhusi ajusta direta urjente. Deputada bankada Fretilin, Maria Angélica Rangel dehan, governu iha devér atu halo medida preventiva ba situasaun krize mundiál ne'e ligadu ho folin kombustivel aumenta, maibé importante liu maka antes governu halo dekretu-lei ne'e, presiza koordena uluk ho kompañia importadór sira, hodi hatene uluk presu mundiál ba kombustivel, tanba iha nasaun viziñu mina nia folin aumenta ladún maka'as. Ha'u hanoin governu antes atu halo dekretu-lei, governu tenke konsulta uluk ho kompañia distribuidór sira ou kompañia importadór sira ne'ebé mak importa mai, hanesan ita hatene ne'e katak kompañia boot ne'ebé maka supplier mai ne'e maka kompañia Pertamina no mós Eto. Tuir loloos, governu bolu uluk kompañia supplier sira-ne'e mai husu: Será que mina ne'e sa'e ona ka lae? Ou tanba sá mina ne'e nia folin sa'e? Tanba iha Indonézia de'it ita akompaña Indonézia nia mina folin, mina folin Indonézia ne'e sa'e 300 rupias. Signifika ita-nian ne'e ita bele konta dehan 3 cêntimos. Maibé ita-nian ne'e governu halo dekretu-lei atu estabiliza presu ne'e katak, tuir ha'u-nia komprensaun katak, governu tau presu hanesan ne'e, para atu nune'e folin iha be distribuidór sira ne'e labele sa'e para governu mak atu halo subsidia ba iha diferensa 30 cêntimos ka 25 cêntimos ne'e. Maibé, na verdade la iha, kompañia sira distribuidór sira-ne'e tau iha ne'ebá, tuir dekretu-lei dehan. Tanba ne'e mak ha'u ko'alia iha plenária ha'u dehan hanesan ne'e. Se fó subsídiu ne'e tuir loos fó subsídiu ba bis, mikrolet, ba táksi sira-ne'e para atu nune'e povu bele sobrevive. Deputada ne'e mós salienta katak valór orsamentu ne'ebé governu aprova ne'e montante boot liu kompara ho orsamentu ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova ba sustenta mákina eletrisidade Timor-Leste. Mezmu ke halo subsídiu mós, nia orsamentu ne'e todan ba Orsamentu Jerál Estadu. Agora ha'u-nia perguntas naquela altura ba governu. Será que orsamentu ne'e ita tau ona ka seidauk? 168 milhões ne'e. Tanba la to'o iha ne'ebá. Ha'u lembra muito bem katak Parlamentu Nasionál aprova osan ba mina ne'ebé mak atu be sustenta ita-nia mákina eletrisidade ne'e, la to'o 168. Mas cento e tal de'it, 102 ka 105 milhões de'it, mas la to'o 168. Signifika mais de 60 milhões ita atu foti husi ne'ebé. Tanba ne'e mak ha'u ko'alia naquela altura. Osan foti husi ne'ebé. Governu mós tenke halo alterasaun ba dekretu governu, dekretu ezekusaun, atu nune'e governu bele ezekuta subsídiu ne'ebé mak governu atu fó ne'e. Ho autonomia to'o tinan 6 nia rohan, hanesan antisipasaun ida wainhira akontese falta kombustivel ne'ebé maka'as liu tanba prolongamentu husi konflitu iha Médiu Oriente. Ekipa kobertura, GMN.